Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk hari ini aku mau masak chicken curry, kari ayam ya. Terus ini ada ayam 1 kilo. Belum aku potong-potong, aku mau potong 2. Terus ini udah dicuci, tapi udah dicuci ya. Terus ini ada bawang bombay, bawang biasa, bawang putih. Ini ada cabai merah, terus ini ada kemiri. Nah, ini bumbunya. Terus ini bumbu kari. Terus kan kari kan agak ke kuning-kuningan ya, karena di sini aku nggak punya kunyit. Terus aku menggunakan ini bumbu kari ini yang ada kunyitnya, kunyit bubuk. Terus ini ada cabai bubuk, lada hitam, garam, dan ini kaldu ayam. Terus sekarang aku mau blender dulu ini bumbunya. Terus kecuali ini ya, harusnya pakai daun serai, tapi aku di sini nggak punya daun serai. Dan sekarang aku mau blender dulu ini bumbunya, dan aku potong dulu ini cabenya. Terus aku mau potong-potong juga ini ayamnya. Nah, sekarang udah aku masukkan ke dalam blender. Lalu aku mau kasih air sedikit biar gampang blendernya ya, biar gak seret gitu. Nah, sekarang ini udah di blender. Aku ini pakai nylon sengaja. Ini sekarang bumbunya udah halus. Aku matiin. Nah, sekarang siapkan minyak panas di wajan. Untuk menumis bumbunya ya. Nah, ini bumbunya biarkan sampai matang dulu. Suruh keluar minyak-minyaknya biar kembalinya matang gitu ya. Sekarang udah keluar minyak, lalu kita masukin bumbu.
tadi aku nggak bisa megang kameranya ya, karena ini di dapur. Ini akan matang, kami tutup. Nah guys, ini sekarang aku kasih air sedikit ya, biar matang gitu. Ini daun salam. Sayangnya aku tuh nggak punya daun serai, tapi kalau ada daun serai itu rasanya enak banget, rasanya wangi. Ini cuma daun salam doang. Sekarang aku mau tutup biar matang ya, kira-kira 20 menit gitu. Nah sekarang ininya udah matang, yang rasanya udah enak banget.
Barusan aku kecilin dulu apinya karena jadi apinya itu uapnya banyak banget ya. Ini kalau udah matang bumbunya aku kasih air panas biar mendidih dulu, lalu nanti dikasih santan karena aku memakainya santan bubuk. Jadi biarkan matang dulu sebentar lagi lah, 1 menitan gitu. Bumbunya udah matang, lalu aku kasih teh panas sendiri. Biarkan mendidih dulu ya, nanti dikasih bumbu. Kalau udah mendidih, udah mateng, nanti aku kasih santan. Ini airnya udah mendidih, aku masukin ini garam, udah campur sama kuyet tadi, sama penyedap rasa dan kaldu. Biarkan mendidih matang dulu. Sekarang masukin santannya, ini santannya. Nah ini sekarang udah beres. Surah. Mas nasok.